Dis na Moi Minute wit Dr. David Moinina Sengeh. Tide wi go lan bɔt wetin na coronavirus. Dis pas New Year's Eve, di Chinese gɔvmɛnt bin ripɔt to World Health Organization, WHO, di ɔganayzeshɔn we tinap bifo wɛlbɔdi biznɛs na di ol wɔl. Dɛn bin se dɛn dɔn si wan nyu siknɛs. Da nyu siknɛs de, in nem na coronavirus. Na siknɛs we dɔn kil plɛnti pipul dɛn na di wɔl. As of tide, ova 170,000 pipul dɛn na dɛn dɔn day na di wɔl. 170,000 pipul dɛn pas ɔlman we de Makeni ɔ ɔlman we de na Bo City. Ova 2.4 milyɔn pipul dɛn, dɛn dɔn kech dis siknɛs ya. Dat wan de plɛnti pas ɔl di pipul dɛn we de na Freetown. March 31, afta plɛnti gud wok we wi gɔvmɛnt ɛn di Salon pipul dɛn du, dis siknɛs faynali rich na Salon. Di simptɔm dɛn, dat min se aw yu de fil if yu gɛt coronavirus, inklud we yu gɛt dray kɔf, we yu bɔdi de wam frɔm fiva, ɛn if i at fɔ blo. Yɛstade, April 22, Salon bin gɛt 61 pipul dɛn we dɔn kech coronavirus insay di kɔntri. Ɛn dis nɔmba ya gɛt fɔ plɛnti pas dis, bɔt wi kin stɔp am ɔ slo aw di disease de sprɛd bifo pipul dɛn bigin fɔ day plɛnti. We coronavirus kin bad, i kin lid to pneumonia, organ failure ɛn day. Di wɛlbɔdi pipul dɛn se we pipul dɛn kin kech di virus, i kin tek frɔm 1 de to 2 wiks bifo dɛn bigin fɔ fil sik. Fɔ sɔm pipul dɛn, i kin tek ɔp to 5 ɔ 6 dez sɛf bifo dɛn bigin fɔ fil sik. I impɔtant fɔ mɛmba se yu kin stil sprɛd di sik to yu fambul dɛn ɛn yu neba dɛn, ivin if yu nɔ de fil sik yet. Aw yu de sprɛd am? Yu kin sprɛd am we yu de tɔk, kɔf ɛn sniz, ɛn yu nɔ kɔba yu mɔt. Na Salon, wi wɛlbɔdi pipul dɛn gɛt ɔl di tin dɛn we dɛn nid fɔ fɛt di sik ya, so wi fɔ ɛp dɛn. Dɛn sabi aw fɔ tɛst pipul dɛn we gɛt di sik, dɛn sabi aw fɔ mɛn pipul dɛn we gɛt di sik. In fakt, dɛn dɔn mɛn sɔm pipul dɛn ɔlrɛdi. So if yu gɛt ɛni wan pan dɛn simptɔm dɛn ya, duya, nɔ kɔmɔt na yu os, ɛn na fɔ kɔl 117 wantɛm. Tɛnki.